Nyob zoo kuv tsoom me phooj ywg saib txhua leej txhua tus dua thiab ne yom, lub sij hawm no ces kuv kuj rov qab tseeb tau lub sij hawm dua thiab, ces kuv rov qab los qhia peb mus khwv nyiaj online xov tooj no dua thiab, khwv nyiaj rau saum cov app, peb khwv nyiaj miễn phí ne yom. Lub app no peb tsis nqes peev no, lub app no yog ib lub app tias peb ua khảo sát thiab peb mus trả lời lawv cov câu hỏi xwb yom. Ces kuv yuav coj peb mus khwv nyiaj rau saum lub app no. No ces nws yuav yog lub app tias Survio ntawm no na. Lub no ces kuv kuj qhia video ntau ntau thiab, tab sis lub no ces kuj yog tias ib lub app tias khwv nyiaj, no ces khwv nyiaj thaum lub sij hawm peb tsis ua dab tsi xwb yom. Nyob nyob nws muaj ib qho khảo sát tuaj no ces peb mam li mus ua ntawd no ces tau điểm no ces peb muaj điểm koj pauv ua nyiaj xwb li ntawd xwb na. Ces ua ntej no ces nej mam li mus tải lub app no, kuv tso tus link hauv qab video no na yom, ces nej mam mus tải los ua na. Ces thaum nej tải tau ces nej mam los ces nws yuav muaj lub giao diện zoo li qhov ntawd no. Ces nej mam li nias rau saum lub taub saum no yom, ces nej npeev rau saum no ces nej mam li los mus đăng nhập na yom, đăng nhập nej tus email thiab rau xwb. Es no nej mam li los mus ua khảo sát na yom. Ces ntawm kuv qhov no ces kuv muaj tias plaub lub khảo sát no, ces ib lub khảo sát no ces 1000 na yom. Tias thaum tias nej đăng ký tau lub app no ces nej yuav tsum nias ua ntej mus rau saum lub taub Hmoob saum no yom. Ces nej los mus rau tias xác minh nej tus npawb xov tooj thiab nej tus email na yom, thiab nej lub tài khoản PayPal no na. Ces nej mus rau ntawm qhov ua khảo sát na yom, ces nej ntaus kiag no mus rau hauv ib lub khảo sát no. Nej muaj lub khảo sát tias 1000 điểm point na yom, ces nias kiag no hauv na yom. Ces nej nias kiag rau qhov trả lời no na. Ces ua ntej no ces nej yuav tsum nco ntsoov nej lub ngày tháng năm sinh ngày no nej ua rau ntawd na yom, ces nej ntaus lub no rau tôi không phải là người máy ces tiếp tục no na yom. Ces thaum no ces nws tshwm los zoo no xwb no ces nej nias ntaus kiag tes ob tes no, ces nej mus ntaus li no xwb. No nej mus ua khảo sát ces nej ntaus li no xwb yom. No ces lawv sau tias có sự không hợp lý câu trả lời của bạn no yom. Nếu bạn đã đọc kỹ câu hỏi và hướng dẫn no, ces trả lời ib câu hỏi tsis yog na yom. Ces thaum tias no peb twb ua tau li ntawd no ces peb nias ib câu trả lời no sẽ không có vấn đề gì nếu tôi điền chữ số dấu không liên quan. Ces peb nias tiếp tục, peb trả lời tiếp tục, tiếp tục no xwb na. Đã kết hôn no yom. Yog tias thaum peb trả lời tas no nws tshwm giao diện los zoo yam li qhov no na yom, ces peb ntaus lub dấu tích pem no. Thaum no ces peb yuav tias trả lời tau tias ntawm qhov lwm xeem ne, ces peb koom tau 1000 no na yom. Ces qhov tias no ces peb kuj rov qab mus trả lời ib yam nkaus li thiab na. Tiếp tục. No ces tau 8000 no. Ces mus rau ntawm qhov điểm no, thaum peb ua tau cov điểm no peb mus rho nyiaj li ces peb mus rho nyiaj hais tias mus rau tom peb lub ví PayPal no ces nws yog tias 1 đô USD ntawm no ces nws yog 10,000 điểm xwb no thiaj rho tau tias 1 đô na yom. Yog tias peb rút thẻ nạp điện thoại Viettel no ces 5000 xwb peb twb rút tau na. 5000 peb rút tau 10,000 na yom. Ces tsam no ces kuv tsaus điểm na yom, ces kuv mus rút 5000 Viettel, thẻ nạp Viettel mệnh giá 1.000 no xwb. Ces nias kiag rau qhov no yom. Nws tsis pom lub logo ntawm no na yom, tab sis nws tseem sau tias thẻ nạp Viettel mệnh giá 1.000 no yom, ces đổi điểm no. Ces ntaus ob lub zov no yom, ces ntaus trực tiếp no. Xin hãy nhập số điện thoại bạn đã đăng ký để bảo vệ điện thoại của bạn. Ces peb tsum tau sau peb tus npawb xwm tub rau na yom. Thaum peb sau peb tus npawb xwm tub tas ces peb nias xác nhận no. Yêu cầu đồ điện của bạn đã được gửi thành công no yom. Ces peb yuav tsum tau tos tias yog qhov lịch sử no na, lịch sử no na, yog lịch sử đồ điện no, ces peb, lawv sau tias đang chờ xử lý, peb yuav tsum tau tos ib hnub na, ces no peb mam li tau cov diam no lawv đuổi thành công ces lawv yuav gửi tuaj rau ntawm no peb tes no ces muab mã nạp thẻ rau hauv xwb, ces peb mam li rút los nạp, peb mam li muab tus mã ko rau nạp rau peb daim xeem xwb yom. Es kuv daim video ces kuv tsuas los qhia peb no xwb.